Mae'n disgwyl fel bod Roger yn mynd I hala cwpl neu'r llinell gyntaf mas I gael cerdded iddo fe gael gymaru o tyma bach o bellter, un i'r llall. Beth am y gran yn gyffredinol yn y dosbarth, Rob? Mae yna batrwn o'r cyffylau cyntaf mae fe wedi tynnu mewn yn sicr yn y farn I. Y patrwm bach canol na, o'n i'n sôn am yn rhwng gynnar. Y poni a'r cobyn. Rhwng y poni a rhywbeth fwy o seis. Anodd I egluro, ond os, mae nhw'n disgwyl yn syml iawn. Yn agos iawn yn ei patrwn. A ti moyn tyme bach o ysbryd I ddangos? Ie. Erbyn hyn, maen nhw wedi bod yn y cylch rhyw hanner awr, 3/4 awr. Wel, byddwn ni'n cysgu, ar ôl sefyll yn y llinell na. Dyma'r chans nawr, mae Roger yn moyn gweld popeth I fynd mas. A wedodd Roger digon clir. Amser gaethon ni sgwrs cyn y berniadu oedd e'n edrych am rhywbeth sy'n fel y star quality yn. So, diwedd y dosbarth, mae rhaid bod y ceffyl yn sgleirio. Mae rhaid bod e'n cadw ar ddihun. Does dim pwynt tynnu fe tu ôl y ti a'i glistau nôl, neu mae'r dosbarth wedi colli, neu bydd I wobr wedi mynd. Felly yn ogystal â'r nodweddion a fel mae'n edrych, mae'r ysbryd yn gallu ychwanegu ato fe, di? Sut mae'n perfformio? Dyna beth sy'n neud y ceffyl I edrych yn fyw, yna fe. A cael y tân hyn, mae'r bridiau Cymreig yn enwog iawn am. Odyn, mae'r het I ffwrdd. Mae'r het I ffwrdd. A chwarae teg, mae yna waith caled I bod gyda'r dangosydd arbennig yma yn yr het I bod yn cadw I ligad craff ar y beirniad Roger Davies a gweithio'n galed is yr eiliad ola. Medarth Vesuvius yn mynd ar wobr gynta. Y dosbarth, yr ebolesu a'r adfarch Blwydd o'd yn rhannu gyda'r adran y Cobiau Cymreig. Ti'n mo beth, ti'n timlo'r rhyddhad yn un sy'n dangos yn wyt ti, a'i ben yn mynd ôl. Digon ifanc, mae digon o stres yn ei fywyd, ond os bore yma. Ta beth. Odi, mae'r gŵr ifanc na, mae'n neud eto, mae fe ffili credu beth sy'n just yn digwydd. Ac o ti'n gweld oedd e'n cadw I ligad yn dod ar Roger Davies. Ac yn neud yn siŵr oedd e'n dangos, oedd e'n symud yr cobyn. Dyna'r gwahaniaeth ti'n bod wrth ennill a fod yn ail wedyn ni. Ar ôl bod yn y cylch hyn, mae rhaid ti cadw ar ddihun. Mae rhaid parchu le mae'r beirniad a beth mae fe'n edrych yno, a pryd mae fe'n edrych yno ti. Ti'n bod, os dim pwynt cael y ceffyl yn sefyll ar y brig a wedyn jyst gadael ei gysgu. Mae hwnna'n ei gwahaniaeth. Ti'n rhoi 100% I sefyniad ola? Mae rhaid. Mae tipyn bach o sgil, ti'n modd I adael y geffyl gael brec bach. Amser ti'n gwybod bydd y beirniad ddim yn edrych I just cwlo lawr ti'n bach a wedyn dino fe lan ar diwedd y dosbarth fel welon ni. Y gŵr bonheddig hyn yn neud, mae wedi'n neud gwaith da. A ti'n deall wedyn ni, siwt mae Medarth Vesuvius wedi cyrraedd y brig? Odi, Ti'n gallu gweld y batrwm? Mae ar ddihun nawr yn dywi. Mae ar ddihun yn heiddi y dosbarth hyn yn ennill dosbarth ar ebolesu neu Adfarch Blwydd. Credu ar ail o cloddiau Betsan I Aled a Sarah Thomas yn sefyll yn ail yr enillydd. Dangosydd dal ddim cweit yn gallu credu bod y garden a'r hosgrwm yn I law. Wel, am un weddol ifanc, falle mae'r wobr cyntaf mae wedi cael yn y cylch. Fi'n cofio ni'n cyntaf I, mae fe'n special. Ti dal yn cofio? Odw. Yn fan hyn? Wrth gwrs bod ti. Wrth gwrs bod ti. Yn gofio ni beth. Gyda pwy enilles ti? Ceffyl adran B. Nathyn is Bengampraig yn credu, ond twmlo fel bod fi ennill y byd. Dim ond wobr I diwedd dydd, a barn un person, ond oedd e'n special. We have the result in the Welsh Cob Yearling filly class, class number 78, pages 200 and 201 in your catalogue. And the winner of the Yearling filly of Gelding class is number 860, Judy and Chris Pring and Norton with Medarth Vesuvius.
In second then is number 863, Aled and Sarah Thomas with Cobiau Cymreig. In third is number 856, A. MacDonald Roberts with Llan Morlais Rebecca. In fourth is number 853, Joseph Lee with Ceremonial Flower Power. In fifth is number 847, Mel Jones with Third Little Saturday. Ydy we? And in sixth Weles i fe gynnau. Ti'n gweud y gwir? 857, Dwlu na Dr Who yma. Wyt ti? O, dw. Ti'n joio Dr Who? Bach o geek fel na, mae'n rhaid gweud. And the winner of this class is also the winner of Special 79, the Diane Merrick Award and the Royal Welsh Special Rosette. Felly dyna ni felly yn y Cobiau Cymreig. Y beirniad Mr Davies. Ydy'n nôl ar y teledu. Wyt o? Wy'n dwlu gweld Dr Who. Ti yn? O, dw. Ers yn grwtyn ifanc? Ie, wyth am oedd, ie. Geek. O ti'n ofyn y Daleks? O'n. O ti? O ti ddim yn? Na, nhw ffili mynd lan y cyrb. Sysa sy'n yma, sy'n eitha cloi. Na. O'n i'n cwato ti ôl dad trwy amser am sydd y Daleks arno. Gwyd o? O'n i'n cwato ti ôl dad. O ti, ie. Oedd rhywbeth yn beth nhw cofio? Oedd. Y llais. Oedd. Oedd e. So ni moyn dim exterminate And the Welsh Pop section, show your appreciation to the winner of the yearling filly class, number 860, Medarth Vesuvius. Rhowch gyfer y dwyedd arbennig i enillydd. Dyma ni olygfa gwerth i gweld. Enillydd y dosbarth Eboles neu Adfarch Blwydd oed gyda'r Cobiau Cymreig. A llongyfarchiadau mowr iawn i Medarth Vesuvius yn cipio'r wobr gynta. Eisiau ffitrwydd ar gyfer hwn, yn dweud e? Oes. Stamina. Sa'n ni'n gweud, ti'n modd siarad am yr horse hill fel maen nhw'n galw le, mae'r parties a bobl yn byw am yr wythnos. Mae hwnna fel... Mae siarad fi am sy'n ti'n cerdded nôl ymlaen dwywaith, ti'n modd wi mas o wynta wedi benni am y diwrnod. Stan y stairlift, Ie, so mae rhaid ti gerdded lawr nôl ymlaen yn bore, paratoi, dod i'r cylch. Well, Freddie, let me be the first to congratulate you on your first ever Royal Welsh win. Many, many congratulations. How are you feeling? Lots of words, really. And I know that you are from a great line of showmen, being the great-great-grandson of the Mostyn Isaac. So it's obviously in your blood. And do you think that's helped you prepare for today? I believe so, yeah. I mean, and my gran as well, or just everyone, I just don't really know what to say. Do you think they're all watching here? Are they all very emotional? Yeah, I'd like to think so. And now you've got a championship, I believe, next. You've got the Yearling Championship, so a bit more running, and hopefully another successful outcome for you. Thank you very much. Many, many congratulations. Enjoy your week. In fifth, 575, the Bowman